Zila ka siamna ziak hileh Beltâk Pathian, ningkum khan June tarik 2 tung an tulai damlo, ningkum ah coronavirus kithang ma ma zing kha, keu leh ka lawite tawh room khat ah ka um khawm lai un mi pali panga kha damlo gim ma ma'n ka hung um u. Zia natna kha kivei kha zing khat tawh diam ti ka gel lai un, gim ma ma in Pathian kiang le don kha lo, thi tiang hial le ka la don a, ahinla bang gual in thi nuam leng le Pathian in lem a tilo chu kithe thei diak lo ahi. Hung damdok kit in, zia kha Pathian in zia la hi ei pia thei kham kham ah, ama â ding ah damna, i sêlna pha i piakte kimang dingin, nisin Bible sim zing, pauchap zing ding ti hi lunggul lungthim lian tak in um a, zingkâl Facebook tan WhatsAppte hi Pathian lopina ding ah Bible châng post zing ding ti haw hi lungthim tamtak um in zia chu zia lai hung piang a, unaupa'n Pathian min lopina dingin zuana ei hung sak piak kipak um in ahi. Damna hi sêlna pha lei piakte hi ka thei kham inla lopina ding mang ka. Ka damsung hun zosia kipâkna thu sachim in gen ching thei pua'ng ka. Beltâk Pathian ka nei ziakin bangtin kihetngilsa mai ding ka hem? Lalpa hun hetngil se maleng, hepina a dim Pathian ei hemil king aw. Bang gual haksatna i tuak lai inle, Pa Pathian a ding a haksa a um pua. I bel ngam chun ama ei nai zing a, ama chu hepina Lal ahi. Beltâk Pathian ka nei ziakin bangtin kihetngilsa mai ding ka hem? Lalpa hun hetngil se maleng, hepina a dim Pathian ei hemil king aw. Khawvel malsawmna dong tam maleu hin, Lalpa panglo a malsawmna khawlkhawm chu hetman lo kâl in aw a mangthai se, Lalpa malsawmna a poimaw pen.